Ҫуллахи тапхӑрта ачасен канӑвне усӑллӑ та кӑмӑллӑ йӗркелесси, аслӑ классенче вӗренекенсене кану тапхӑрӗнче ӗҫпе тивӗҫтересси. Ҫакӑ яланах пӗр тикӗссӗн пулса пымасть ҫав. Ашшӗ-амӑшне канӑҫ паман ыйтусене Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева тата ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова халӑха йышӑннӑ май уҫӑмлатрӗҫ. Тӗлпулӑва килнӗ Людмила Анатольевнӑна мӑнукӗн ҫуллахи тапхӑрти канӑвӗ канӑҫ памасть. Ҫемьере виҫӗ ача. Вӗсене хӗрарӑм пӗччен пӑхса ӳстерет. Ашшӗ-амӑшӗ пулӑшмаҫҫӗ, палӑртать хӗрарӑм. Ҫакна май укҫа-тенкӗ енчен те йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Кӗҫӗн класра ӑс пухакан мӑнукне вӑл Шупашкарти 39-мӗш шкула ҫуллахи лагере вырнаҫтарасшӑн пулнӑ. Анчах та нумай ачаллӑ, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьере ҫитӗнекен ачана вырӑн ҫук тесе йышӑнман. Алла Салаева ҫийӗнчех шкулпа ҫыхӑнчӗ, ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ачасене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйту та чылай ашшӗ-амӑшне пӑшӑрхантарать. Ҫуллахи вӑхӑтра 14 ҫултан пуҫласа 18 ҫула ҫитиччен ачасене ӗҫпе тивӗҫтерме май пур. Ҫак ыйтупа хӑйсем вӗренекен шкула е ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене ыйту пама пулать. Шкулпа ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫеҫ мар, ача садне ҫӳрекен ашшӗ-амӑшӗн те ыйтусем пур. Тӗлпулӑва килнӗ амӑшӗн пӗр ачи сывлӑх енчен хавшакрах. Садике ҫирӗплетнӗ пулин те унта ҫӳреймест. Кӗҫӗн ачине вара пачах та урӑх садике вырӑн панӑ. Паллах, пӗр ҫӗре ҫырнӑ пулсан чылай меллӗрехчӗ, тет хӗрарӑм. Ку ыйтӑва та татса пама шантарчӗҫ.